Bankada opozisaun iha Parlamentu Nasionál kestiona projetu emerjénsia hamutuk 22 iha Oekusi, atualmente abandona tanba falta orsamentu. Bankada opozisaun Fretilin no KHUNTO hato'o preokupasaun ne'e, tanba Komisaun E simu lista dívidas ba projetu hamutuk 22, bainhira hala'o fiskalizasaun iha Oekusi iha semana kotuk, tanba iha Prezidente Autoridade sesante nia mandatu, fó orden traballu ba kompañia lubuk, maibé ikus mai hetan despaxu no hapara husi atuál Prezidente Autoridade RAEOA, tanba konsidera projetu hirak-ne'e la urjénsia, ka la tama iha prioridade. Nune'e husu governu atu toma atensaun ba situasaun ne'e, hodi aloka orsamentu husi Fundu Infraestrutura nian ba projetu ne'ebé prioridade ho karakter urjénsia, tanba kompañia timoroan de'it mak hala'o servisu. São ba iha RAEOA rasik, iha ne'ebá hetan lista projetu dívidas 22 projetus, ne'ebé dívidas ne'e mosu tanba iha PA sesante, ne'ebé ke nia fó orden de traballu, orden traballu ba iha kompañia lubuk ida, kompañia hamutuk 22 kompañia, ne'ebé ke hetan despaxu ka orden de traballu, entaun kompañia sira tanba PA sesante fó ona orden de traballu, prontu, sira tenke bá halo servisu, ho nune'e, agora daudaun, kompañia sira-ne'e, PA ida agora daudaun hapara hotu tanba bazeia ba PA nia desizaun hateten katak projetu ne'ebé ke PA sesante fó ne'e la urjénsia ka seidauk bele ba iha prioridade. Ho nune'e maka kompañia sira ami ba Komisaun E to'o iha ne'ebá, ami to'o iha terrenu hasoru kompañia sira rasik. Kompañia barak mak projetu sira hahú hala'o daudaun ona, barak mak para, balu para hela, balu atinje ona 5%, balu ba iha 15%, balu 20%, i balu ba to'o iha atinje ona iha 30%, maibé PA agora daudaun, PA señór Régio haruka para tanba orsamentu la iha. Ho nune'e mak husu ba iha ministériu relevante atu haree took ba iha projetu 22 ne'e, haree took projetu ida ne'ebé ke emerjénsia, husu para atu bele haree took orsamentu ida ne'ebé 25 milhões tau ba iha Fundu Infraestrutura, atu bele haree took ba iha projetu 22 ne'ebé ke ida ne'ebé mak bele prioridade ka bele ba, ita haree katak iha karakter emerjénsia ninian, ita bele haree mós ba iha ne'ebá, tau osan ba iha ne'ebá tanba ita-nia kompañia mesak timoroan de'it, ema ne'ebá mesak timoroan de'it mak kaer projetu sira-ne'e. Sobre 22 projetu emerjénsia iha RAEOA Oekusi. Señór Vise-Ministru, ha'u hakarak reforsa tanba preokupasaun ida-ne'e kona-ba 22 projetus emerjénsia iha RAEOA Oekusi ne'ebé atualmente abandona, i tuir informasaun ne'ebé ami Komisaun Infraestrutura asesu, i projetu sira-ne'e balun halo de'it to'o iha 5%, 15%, 20%, 30% i no 50% depois para tanba falta orsamentu. I pergunta ida mak ne'e, se naran projetu emerjénsia, i tanba saida mak la tau prioridade atu garante orsamentu to'o remata? I tanba saida mak projetu emerjénsia sai hanesan projetu normál no para iha dalan klaran? Señór Vise-Ministru, governu iha fundu kalamidade ho montante 27 milhões. I tanba saida mak fundu ne'e la uza atu responde ba problema urjente hanesan projetu emerjénsia sira-ne'e? I povu presiza hetan esklaresimentu kona-ba kritériu atu uza fundu ne'e no tanba Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa dehan, governu simu ona lista husi Komisaun E Infraestrutura, tanba períodu tranzisaun husi estrutura Prezidente Autoridade RAEOA sesante ba estrutura foun. Maibé daudaun ne'e balun iha ona progresu, tanba Ministériu Obras Públiku no Ministériu Planeamentu no Investimentu hala'o ona andamentu ba projetu sira ne'ebé suspende, maibé balun mós iha hela prosesu identifikasaun atu halo pagamentu. No iha prinsípiu kestaun ne'ebé akontese, mak presiza halo jestaun foun, tanba obra hirak-ne'e emite sein orsamentu apropriadu. 22 projetus ne'ebé ke suspende hela. Señór Deputadu Jerál tenke esplika pontu situasaun ida-ne'e. projetu sira-ne'e, ami mós hetan ona listajen husi Komisaun E, depois de vizita, agradese tebetebes ba listas ne'ebé ke fornese antesipadamente mai governu hodi bele, ami bele klarifika ho Ministériu Obras Públikas. Hakarak adianta de'it katak desde intervensaun governu sentrál nian ba reestrutura ou reorganiza estatutu prezensa governu ninian iha RAEOA, pós Prezidente Autoridade RAEOA, Señór Rogério Lobato ninian, iha períodu tranzisaun ida, hodi halo avaliasaun fali, levantamentu fali projetu sira ezistente, inklui estatutu projetu sira-ne'e. Tan ne'e mak deskobre 22 projetus de karáter emerjénsia, maibé governu liuhosi ministériu relevante sira hanesan ha'u temi ona iha períodu tranzisaun hosi mandatu Prezidente Autoridade sesante ba mandatu Prezidente Autoridade foun ne'e, iha períodu tranzisaun ida, ne'ebé ke ho prezensa ministériu relevante sira, hahú hosi Ministériu Planeamentu e Investimentu Estratéjiku, Ministériu Obras Públikas, Ministériu Finansas, inklui Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, halo vizita regulár iha Oekusi, iha períodu tranzisaun, pré-tranzisaun i períodu tranzisaun, hodi halo levantamentu sira pontu situasaun servisu sira em progresu, servisu sira ezistente iha RAEOA ninian hosi mandatu Prezidente Autoridade sira anteriór. Agora duni, señór deputadu sira, ha'u adianta dadus ne'ebé ke 22 projetu ne'e ho seluk-seluk tan, balu listajen ne'ebé ke iha ne'e, balu iha ona progresu. Depois últimu vizita señór Ministru Obras Públikas ninian hamutuk ho ADN, halo ona andamentu ba projetu sira ne'ebé ke suspende hela. Balu halo ona pagamentu, balu iha nafatin identifikasaun para nesesidade kontinuasaun obra sira-ne'e. Em prinsípiu, kestaun ne'ebé akontese maka atu halo jestaun foun fali, tanba projetu sira-ne'e emite projetu sein iha orsamentu apropriadu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.